ойноп кеткиле. Көңүл ачып ардайым бирге жүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Таза чертип комузду, шаңды кошуп добушту, күлкү менен нур менен көтөрөлү көңүлдү. Тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп, ойноп кеткиле. Көңүл ачып ардайым бирге жүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп, ойноп кеткиле. Көңүл ачып ардайым бирге жүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Toylar kılanlar, 2 yaş baktır basın. Gel hala gel. Biri çoğalırken. Şu. Cengen. Allah.
Çayını verin gibi degen ya. Ya berdiler. Bizim olmaya koydu. Canım çaylıkları da alıp çıkıyor. Haberle. Baldar baktım. Hadi gel. Şu videoda toylar olsa elimizde sürtünsem seçiyorlar. Ben şu toyların yaşlıklarının üstünde koyup böyle şu yaşlar baktılık olsun. Baktım oldu. Motor çoğla. Yeah. Şunlarga kutberekeler girsin. Şu 2 yaş baktığımız olsun. Hürmatsıylarda olsun. Şu sizlerde hürmattagan jakşı gelin, imanlı gelinlerden olsun. Bardılar ülkelerde toylar olsun. Tasdaklarımız jakşılıkka jayılsın. Amin. Toylar olsun, yaşlar başlılık olsun. Şivaylanmayı kelimasıyla sensin alan bir dua kılıklarga yollar ağa bir şiar var solmasını yıktılar Bismillahirrahmanirrahim sana kaydırdın gelir kaçan gelirsin ağa bir şiar yıktılar Gel izle Rıbat konular. Biz çoğuyduk, yiğittik oba Çırkam gelip su içken kıma Balalının sende katılgan Sen görsen ıyık bola Şılaylanmay kelemayımda Sende kalgan bağla kura Çıllam ağa bir şiar var Çilikeler, akeler, şaşlarında bugün bu var Lanlardı çabışıp, jorg olurdu salışıp Mevziligin talada, pay gelirdi dalaşıp Olsunlum bildim kimdi Dala çöldü alganda Şimdi dost avraz eder Bana sanmış olacağında Oyun kurbanında
Başantadan gelgen tuğanlar gelingizler mekan. Toyga olmuşuyor sizler. Doğrumsa ayağınızdan gelgen tuğanlar gelingizler. Şunun bakın içine kaldın özü bakın. Bir oktusun açsedan eskil bizde toktap durabız. Yaştık mende, yaştık sende ah Tamam. Aferin tamam, aferin. Ay bekkine toygu! Aferin. Yok ketme kıkırdağın yok kanka. Kıkır. Tamam, mikrofonu verme çay bek. Ay bekkine toygu! Aleke gide toygu! Toygu! Aleke gide toygu! Kazan kazan kaynar, azat olsun ay çaylar. Kazan kazan kaynar, azat olsun ay çaylar. Aynen bizim kabuğum şeyler, tüzük tüzük tüzük. Vora vora da vora, orus kızımdan bol. Oradan boruz kızımdan bolu. Oradan çubayım, boruz kızımdan bolu. Oradan çubayım. Köz yetmey, kırman dolu söz yetmey. Kırkına köz yetmey, kırman dolu söz yetmey. Kızıktırgan dayımlar, kırgız kızına ciddi. Kızıktırgan sana, Мынакей уақыт учкангыч дегендей кечегиле жээндер төрөлгөнү билет элек, бүгүн жетилип баш кошуп мына өстөрүнчө түтүн булатканы бир баш экөө болушу үйлөнүшүп атат. Бактылуу болсун. Ушу неберелериңер көп болсун. Ушу өстөрү менен өстөрү көбөйүп, ушу силерге жээниме күйөө балага айрымдуу жаштардан, келиндерден, кыздардан болсун. Ата энеме бул жерде жээнге арнап ошо тага журттун алигизинде
koçup geçmekten Kaldaygan sarı tahalana Karıl aç bolup geçmekten Kaldaygan sarı tahalana Karıl aç bolup geçmekten Rahman, yeter şu bir ömürde gülday bolu ötküle. Oğlum çeş bolmanın üstüne bayram lan. Sık bol. Üstüne bayram. İlke bay koyuyumaya İlke bay doğuş Tanrımdan alatamış Alatın beşik Bilekinde uyudum Gel. Vay ooo. Gel. Aydaymış mı? Apalar kalkta cüre. Hadi. Gel. Gel. Kolcu kala. Soğuk. Kolga soğuk. Sen şehrin var mı? Rahman Ege, çok tatlı. Hoş geldin, hoş olduk. Ya yeter uşak mı oğlan? Çok böyle ya. Yuva yeter geçin
Teyze 2 yaşında vakit kalayız. Olsun. Dayının kocaman bir Atastorkon cahili. Koşkanı menen koşa qarıqsın, düğünü özüm, o çorbacar orada şahit olsun. Allah menen sınavı Jamalға жақсы қызматтарды қылған, жақсы кеттерден бола берсін, көп балалы болсын. Осылар бардыңыз үшін тойларға жетесіңдер, тойларды қылайды. Жақсылық күндер көп болсын. Aman sen. Benim karabacım Ovucundan dişmedir sürdüm geldim Oldu öptüm Razımım Sevgimi Sevgime gitti geçtim Toylarla arasında yaşmak arasında üstlerine Yaş vakıf kanalı olup, balan sapalı olup, özgürmen özgürü olup, erge Türk'a ötenet kullanıp kapatmak olan nasıl ülkelerden özgürü olup, çok çok olan. Al bunu, apak ulan. Gel. Hamza al baş gereği. Merhaba, koltuğum olmuş. Yanılsam da sırlara başladı Aduarı çok. Ötüngede
Yaşlığımdan yazdım Yaş baktulu bolsun, toylar toygulansın. Kalonçular bolsa gelinizler, mikrofon boş. Mına alak ulun üylep toy bolup atırı, gelgenliğe rahmat. Ne deyiz, toy toygulanyp 2 yaş baktılı bolup, ömür boyu koşkan kolu hiç ajrabay, şu ömür boyu jakşılıkta жүрüşe bersin, toylar kullana bersin. Oşoga ırdap koyabız. Yazılsın kusalığım gülüp koycu Çark edip yıldızlardı kadarından Çark edip yıldızlardı kadarından Yaşından yolumun salınandan Yaşından ben seni hoşunda sağınanda Ben seni hoşunda Kavuşlukta bir kaptım sırlarında Canırıp Hasan kaldı ırlarında Can geçip can düğünüme girip gel ki Dögülgen elde cazdın camlarında Dögülgen elde cazdın camlarında Taşların talananda Yaşıldan yolun salınanda Kareke göz yaştan Ben seni hoşunda sağınanda Ben seni hoşunda Ben seni hoşunda Ben seni hoşunda sağınanda Harp Kocaştan mıncak takıp seni hoş Ынтымактуулук кешиктүү дөөлөттөр берекелүү акыл эстүү иманды саптуу адап акпактуу ата энесине бир туугандарын эл журтуна кайрымдуулук эмгүү жакшы үлгүлөрдөн болуп өмүрүбүз бала чакалуу болсун Нуржамал менен алакада Кудайым ден соолук берсин күч кубат берсин дайым Gözlerimde yaş bulsa
Niş toyları olsun ama Toylarına şarkılatlı olsun şu. Amin. Ailece çalışkanlarla. Yok, mayda yok. Mayda çok var. Halkının maktanlardan tosoyuncu Havalki mahkum olup gelesin Altına maktanlardan tosoyuncu Gel. Havalki mahkum olup gelesin Gel. Vay, öyle kadar yakın. Halkının asıl canım suyun canı Sen gelip kaldın mı? Canım seni bana verelim İzzetleri şaka şaka açalım Canım senin dışından İnsafçı bana verelim Oy bilirsin de sağlıkçını sonumuz matanlıkçını Canım seni bana verelim Bilirsin de sağlıkçını sonumuz matanlıkçını Canım seni bana verelim İyi, kalk komşular çola. Canım senin ışkından Niga içtik bana verebilir Canım senin ışkından Niga içtik bana verebilir Işkındıklı çalı koy Iştıramdan koy Canım seni bana verebilir Işkırıklı çalı koy Iştıramdan koy Canım seni bana verebilir Hey, klaslaşlar, ayaşlar. Böyle kalk komşular çola. Gel.
Rahmat kelgiler. Birinci mikrofon koysan eke. Seningize takacır. Yaşlıklarına göğe olup, yaşlıklarına geliveringizler. Hurmatlı toyları, Nurjama jana Alimbek. Toyuңар kut bolsun, toy kulansın, toy kazına ulansın. Gelin kut bolsun, koşuna kut bolsun, kuda kut bolsun, yılcıldı kudalardan bolsuna. Şu algan gelinin sizlerden afrotoy gelin bolsun, dövlöttü, kireçeli gelin bolsun, артынан kaymaдағы imandı gelinler geleversin. Yemkizili sizlerin ülke beş toyuңа gileyle. 2 yaş hotel başarılı bolsun, ordulu şahar bolsun, çıtpırı çınar sınarı olsun. Özlerinin önü ösüp öysün. Toy kut bolsun, barığa toyga yetkizsin. Takmina, bir gezegen sana geldi. Gelen bas bir dakika. Ece, okşuş bolsa ham okşuş turib qo'yam deyman, asta jegim so'ramday.
Meni çok aytkan apçam. Meni östürgen. Anısı kılıp. Tembirbekten barısınlar mı? Onda kalem başı çok oşay da. Kelingizler komşular, merde kızmat kılgan ejekeler. Barınızlar jalpı biğe çakırabız. Kelingizler. Kızmat kılganlar, kolu komşular. Toy başlandı kelingizler. Mikrofon sizlerdeki. Kalloçulardı ırga çakırabız. Kallo tilek bolsa kelingizler. Tartınbastan keleringizler. Vasılda çeke ölçten artan basamayın. Ortadan bir gelin. Yeah! Hey! Gözüm sındır sözüm, aşık olun ki özüm, kalağına kalsında tözüm. Senin desin karamay, kezi suge gelmay, benim başka sevgilim var mı? Senin desin karamay, kezi suge gelmay, benim başka sevgilim var mı? Canım sana görmeli canımın armanım. Bir kız gördüm adime, mitkin sulu canıydı. Marhabatka aliga adime. Orundalar armanım, bulsam yine canım sana görmeli canımın armanım. Yıldan kasları, olan kara şaşları, özüne karşıda bana evren kastadı. Yıldan kasları, olan kara şaşları. Kütüm seni ayağım, kütüye berip ağrıp gitti ayağım. Altı жарым boğup gitti saatim, kütüye tausıldı koy tağatım. Endi qancha kütüm seni ayağım, kütüye berip ağrıp gitti ayağım. Altı жарым, жеті жарым, сегіз жарым, тоғыз жарым mazam жоқ. Arı kütüm beri kütüm özünden bir haber yok. Altı жарым, жеті жарым, сегіз жарым, тоғыз жарым mazam yok. Arı kütüm beri kütüm. Kolçak oğlaçı. Bu жақсы ырлар үшін, екі жашты құтықта дейін бір жақсы ырменен құтылас келіңіз. Sen canım
Oldu sıyam kulağlar Andan beri öttü yıllar bir dalay Ağır soğuk çaksa da bulmuş Gel atarız sesinleri kulağlar Çürükteceğiz, göçüdeceğiz, üdeceğiz Kegile komşuların altından kim çıkat gelinize? Az komşulardan kalotuna getirdiğinde var eken ha? Komşular. Kegile gelinizler. Assalamu alaikum. Toyga gelgen ece singillerim, enelerim, dostlarım, bala çakalar, nevere çevirilerim. Şu 2 yaş baktılığı bolsun, bala çakalığı bolsun. Alak mene Nur Cemalamışım. Baldarın yüzünü görüp yürüyesin, gelinlerden kızmat görsün, oğullarından hürmet görüp, baktılığı, talaylı, karılıklı doğrunu sürüşüp yürüyüşeversin. Komşum var hele kurban bu, rahmatlı olur. Rahmatlı olsun hemşini görgende, yakşı olur hele, rahmatlı olsun. Ömrüm kalgan ballarına versin. 2 yaş baktılığı, talaylı bol, Aybek. Bala çakalı bol, baktılığı, talaylı bol, Kudaya önümüz. Uçur bacar, ordolu şahar bol, cüleveren anayın. Toylar boluversin Nur Cemal Alak. Toylarda kılıp cülever gele Kudaya, toydan özgü ol boy. Anayın. Toy rahmat kelinize olsun, 2 yaş baktılı bolsun, komşular ıslamalar gitmesin kelinize. Komşular da ortaga bilgi çakırız kelinize. Koldu götürüz. Bak. Çok da böyle. Şanıma, makabatım tabi
шақырар жақындасын жаныңа. Ағаларың бар сенің әлімбай, әлібай, неткен қатал ойпырмай. Ағаларың бар сенің әлімбай, әлібай, неткен қатал ойпырмай. Қомшыларға пресс өзгөчө видеода азаматсызбы? Ағаларың жаныңнан ұзап кетсе бір сәтке, сөйлесуге ағамен менде шама жоқ әттең. Көріп қалсам көшеде жолатпайды жаныңа, келмегенді десе де бара берем тағы да. Ағаларың бар сенің әлімбай, әлібай, неткен қатал ойпырмай. Ағаларың бар сенің әлімбай, әлібай, неткен қатал ойпырмай. Ағаларың бар сенің әлімбай, әлібай, неткен қатал ойпырмай. Қомшылар, Ағаларың бар сенің әлімбай, әлібай, неткен қатал ойпырмай. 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 дан келген Эсенекеге микрофонды береміз. 2 жашқа қаулы тілек айтып. Құрметті туғандар, өңкө жақсы нәрсе болып ататына Әлімбек пен Нұржамал сөйлеп, жаңа үй-бүлөге кездесіп, сол үй-бүлө жаштар, келген елдің батасы дейіп, бақытты үй-бүлөлері болсын, денсаулықты болсын, өмірлері ұзын болсын, өздерімен өздері көйшіп, сол айылдың жақсы келіндерді болып жүре берсін. Деген қызымыз. Аман болсын, денсаулықты болсын. Барыңыздарға бүгін тойда болмағанай, жақсы бақай, мейман болып кетіңіздер. Çöngü
Sevdi bassa bana basalmayım sana. Kanday oyma kelkire aldırıptan gülüp paraşı adamlığına öldüre göçe sana Allah ayçı canım çirildi suğa kaydınca şındıra ayçı canım çirildi suğa kaydınca Allah. Gömülmüşsen gömülmüşsen öldük gede baykalma. Öldük gede baykalma. Cengiz sözler abla. Öldük gede baykalma. Büyük zamandaşlar bizde boy. Gönül aşkı. Vay soğuklar. Koydu oğlansın. Güzel vaktimiz olsun. Akıllı koyarız. Biz yazalım. Aslan Aslan Albada yürüp kamayla sadece ayak vardı. Rıcaz vardı diye bir kırımda. Hoşumuza bir evde sürdü. Batıdan sonra gidiyor. Media sudah ngajarin musik apa melu? Sudah ngajarin? Harusnya tak kalau aku boleh. Bas, ay dia bisa cepat lulus, nah. Nur Cemal'ga kelin oldu, kızı olsun hemen. Şu yılları şu Beşiktaş'a geliyor deyler, kız olsun deyler. Anan Ali Bekir Nur Cemal, şu Muşboğan Bekir olsun, şu yaş gelinler de çıksa, şu bizim gelinler falan hatta şimdi maktub olar, kızlar falan istesiyle ondan şu post diyeceğim. Görünüyor daima жақшылықтар болсын, жақшылықтарыңарға көп болып жүре берейler. Çoruğanlar, денсаулықтар үшін болсын, шұнтымақ ұсынбай. ынтымақтылық болсын. Жүре берейін, асық жайын. Мен Ешті шақырып отыр. Söylep koyalım mı? Kolada Nur Cemal menen şu Ali Bekir şu Baktılığı olsun, iki yaş ömürler olsun, densoğluğu için olsun, en karşısın. Baktılığı olsun. Yaxşı gelinlerden olsun. Hoşa? Toylar Кемдерден жүріп қой, Ахмет. Балдар бақтылуу болсын, өмірлері ұзын, өрістері жайық бол, ата-енесімен, рызқынасымен бақталайлы болсын. Kelsi de hoş olmayran, bakıp gün biz yolukkan.
Hem toy bolsun, Alimbek'in toyu kut bolsun, komşu kut bolsun. Aybek Toşkan'ın menen koşagarı. Şularga ömür bersin, baktalay bersin. Kırgızstandın en jakşı, ынтымактуу, el bağlagan, el sүйген ügüllerden bolsun, aldıklardan bolsun. Baktalay bersin, bala çakalı bolsun. Жаш күндөрдө жолушайлы. Тойларыңарда дайым кызмат кылайлы. Атанан караган жакшы. Рахмат үлчү Айбек. Ушундай кабылдашып алдык, кыпыл болду. Yani Kadamı kutu beğendim olsun ha. Gelin kut bolsun. Kiyinki ballarına aman eden üylenip, baktırıp olsun. Hele okun ömür boyu. Akça, tartıştığın çalgaklardan bol yaşarlar. Karıqlar, жақсы imanlı çalgaklardan bol yaşarlar. Gelinlerin ulayın gör, ballarının ulayın gör. Üç koloydu, şuntuk, tağa ceyin, kaptaşıp, ıntımağımız ketmeyiz neş kaçan. Şu toylarga kaptaşıp öyle bir üstke. En soğukta oldular barınlar. Marus'un жақсы болушуга келейин, да? Жақсы болсо, монтаж кылганда калып калбайлы ушер. Чатабай турмадыңбы? Балаң ушу бар? Ушу бар. Ушу үйлөндү бе? Атызык, жакшы. Атың ким? Айбек. Айбек? Айбек. Былтыр койгонуң барган бала сенсиң, а? 2 жашка каларыбыз эмне дейбиз? 2 жаш бактылуу болсун. Айбек алган колуктуң менен бактылуу бол, бала чакалуу бол. Ушул үйдөн өнүп өс. Ата-энеңи сыйлаган, жакшы, кайната кайненеңи сыйлаган, жакшы, келечекте эң алдыңкы жаштардан болгула. Дагы ушул той кылалсын демекчи, аркаңда дагы үкүлөрүң бар. Аларга да жакшы ниет кылып, алар да ушундай тойлорунда отурайлы. Ушул жердеги бар отургандарыбыз ушу жакшылыктарга, ушу тойлорго жеткизсин. Бактылуу болгула. Узун болсун. Той казына болсун, 2 жаш бактылуу болсун. Кармашкан колдор эч жакка ажырашпасын, дайым жакшылык болсун. Нуржамал менен ону балада ушулардын өзүрүн көрсүн. Эмки жылы Кудай кааласа ушул жерде келини менен баласынын тойлорунда, 5 тойлорунда көйлөйлү. Алдым баласын, артым мал бассын. Босор бакар, розолу шаар болсун. Дайыма жакшылыктар болсун. 1 жылдык Кудай эмес, 1000 жылдык Кудайлардан болгула Нуржамал. Тынч болгула, ушу дайыма жакшылык тойлордун үстүндө жүрө берейли. Дайыма тынччылык болсун, дасырканын жакшылыкка жайылган. Кайерден алдың Нуржамал, кайерден алдың келинди? Актамда. Актама, жакшы. Жакын жерде. Кечеге кирдиң, Нуржамал кечеге кирдиң. Кечинде берилер ушундай болот. Майли, жакшы, бактылуу болгула. Жакшы аманатан кийин алып. Эзине түшүп атыр, бир жагы сүйүнүп атыр, сүйүнүп. Анан эмне ушундай алайын дейм. Эзанаман өткүзүп алган, ошондон кийин алгыла. Чарчабай турупсузбу? Dostlar başladı. Ne dediler? Bunlar kıynalı bir uçuk kaçıp gelin almasın, oşa gelin dediler. Şahidi. Bala çakalım versin. Ana, şirin abi. Koyduğunu versin. Emki gelin almanın için yem al. Bilmekten böyle. Hile aydım. Kalıgıra total olaydı. Peycilik kılın hem mi? Tabii çıkanı geçelim. Uzakta gelin olsun. Şu ülkenin yaxşılığını sıyın böyle bak. Daima kuşların aldığında bulup bakalım. Evet, çok. Erkek var, yaşakan evlerini Kaçar, kızım şu çok kut girip özgür bir özü görüşüp.
Aman izin Baş göç kayağa getse arkası uşak ketedi deydi. Aybek başı üydün aksakal sezdi. Şu apanın kıynalgan günlerin şu siler juup kettiler. Yani silerin sıyın aldılar görsün. Şu yine koşulup koyun da ben de levce. Akemden arka koştum koyun da. Barım ben. Жақсы gülü olurlar. Baktılı olurlar. 5 kişi böyle Dünyada daima жақсылықтар болсын. Жақсының әбден бөліншелі ұлттық ана. Қайда болсын, өзің өргөр күле жүрür. Тінç боғылар, тамақты боғылар. Енді сен атаңған келгенде сақалсың. Барына маш көз болып. Барын атаңған келгенде көз болып, қаңысап жүрген сенсің. Жақсылықтар болсын. Тойлар болсын, ба? Жақсылықтар болсын. Не деген тілекті атырғымыз бар. Қал болып өрсін, Abi şimdi bunu açtım. Bir süre başladı. Şu bir nemen şıltoğu veren bir üstüne. Bunlar büyük ballar. Soydu şıltoğu. Mınakей başlamıştık. Mınakей бүгін Камтердің шаарында соның той болып барды ушинтип сүйүнүп кайсы жактардан дагы коноктор келди, канча калуу тилектер айтылды. Ала Көкем менен Нуржамал келиним бүгүн сүйүнүп, ушундай сүйүнүчү коюна батпай турган күнү. Ушунча элге кайсы жактардан чакырып коноктор келип, баягы үйдүн эгези ата-эне качан бактылуу болот экен, өзүнүн балдары бактылуу болгондо бактылуу болот экен. Себеби ата-эне өзүнүн бактысын ойлойт экен. Балдары качан бактылуу болуп тынып тынчыса ошондо ата-эне бактылуу болот экен. Ошон үчүн балдарыбыз кайтышыбыз керек экен, бактылуу болушка аракет кылгыла деп. Анан мынакей бүгүн сонун той болду. Мен үчүн, эл үчүн дагы. Ошо Жайылдаш Туркунунун четине канча калуу тилектер айтылды. Ошо калуу тилектер ушу үй бүлөгө кабыл болсун. Тийсин ошо калуу тилектердин бардыгы 2 жашта. Тийсин ошолар бактылуу болушуп, бактылары тоодой болуп, эч качан ошо баштаган турмуш жолу дайыма шыдыр болсун. Эң бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун, ынтымактуу болсун, эли журтубуз, Камтердин эли ушундай дайыма шатыра шатман эле, дагы деле ушундай шатыра шатман болуп, ушунчалык мен ушу Камтердин элиме сыймыктанамын, тазим этем да. Себеби ушунчалык келсем, ушундай эмнем ачылат да. Жүрөгүмен кенен жакшынакай болуп кетем да, дайыма. Сүйт экемдер бар эле, искен экемдер тозуп алышты, сонун кылып узатып коет эле. Жанагыдан ойбой, алиги тоннасы менен жолдо менен Кырпыскайдын жолунан ошол адамдардан мына кээ бири жок. Кандай жакшынакай ушу Камтерде инсандар бар эле өткөн өттү эми. Мындан биягыны жакшылыктар болуп тойлор болсун. Кейін кете берет экен да. Иншалла али эмне арасында билмей кете берет да. А сиз эстеп атырсыз али тең конечно. Анан кийин мынакей 2 жаш бактылуу болсун, балдарынын бактысы тоодой болсун, кийинки келе турган келиндер да ыйман ынсаптуу акыл эзи менен дагы жакшы ыймандуу ынсаптуу келиндер келсин, дагы тойлор болуп, бирге болойлу чогуу таанышып, билбегендер билишип, сыйлашып, урматташып, мен силерге тазим этем. Дайыма келсем, дайыма ушунчалык сыйлайсыңар. Атыр мынакей Суан үкем өзүмдүн үкемдей. Дайыма ушул жерге конок болуп кала берем. Ниетим таза муу деп, таза да деп. Тазасынан келет экен. Ушу үй бүлөгө дагы чоң рахмат. Дайыма жакшылыктарда бөлүшүү, ушу конокторду күтүп жүрө бергиле. Кудай Жайылдаш Туркунуңар дагы жайылы берсин. Өзүңөрдүн тойлоруңарда да мындай сыйлайсыңар, силер да элдер сыйлай турабы. Ушу Камтердин эли өтө мен ушундай сыймыктанам да, ушундай сыйдын үстүнө жүрө бергиле. Биздер келсе сыйлап жөнөтүп койгула. Баарыңардын балдарыңар бактылуу болсун. Бактылуу болсун. Өзүңүз анан ушу эмени алып кое беребиз эми Кудайым. Өзү кечирсин. Нерсенин кээ бирдене бизде мындай болуп калдык да, баягы калуу тилек айтылбай калат экен. Ушул сокторго айтылбайт экен. Ушу айтылып жатты, ушу айтылып жатат экен.
Кудай мени муну деле жаратканда туурабы? Ушунчалык өтө күнөөсү кылбай деген. Анан албазак болбойт. Ушул үйлерде да тойлорубуз бар. Күйөө балдар бардыгы заман болойлу. Ынтымак болгон жерде аман болуп болот. Анан ушуну канакей эми Күнүмдө сүйлөп көрөйүн, куйбай эле. Кайра-кайра куйурса мас болуп калбагыла. Майлы ушул. Чирмине ачы, эмне болду? Мен мындай сарыга сүйлөйм да. Жанагы Айбек менен Айназик бактылуу болсун. Кармашкан колдору үчүн алдын бала бассын, аркасын мал бассын, ата-энесин сыйлаган, ыймандуу, нысаптуу келиндер болсун. Ушу жеңем менен Алектин да өмүр жаны узун болсун. Ушу балдардын үзүрлөрүн көрүп жүрө бергиле жеңе. Жакшылыктарын көргүлө. Ушу Суанике, Чолпон жеңе, силерге дагы рахмат, ушу дасторконду жайып ушинтип кызды жакшыналып тосуп отурганга, тууган урук бардыгыңа сабыр эже, өмүрүңүз узун болсун, аксакалыбыз болуп, ушинтип күлдүрүп, жайнатып жүрө берейин. Бардыгыбыз тынч болойлу, э? Рахмат. Эми жайыл дасторкон дайыма жакшылыктарга жайылсын. Бардыгыбыздын балдарыбызда ушундай жакшынакай тойлору болуп, каалоо тилектер кабыл болуп, Суандын да үйүнө дайыма тойлор болуп, жакшылыктарга келе берели, жакшылыктарга жолугушайлы, тууган урук, коло коңшу, маалегөй аалам эле тынч болсун. Ушу балдарыбыз бактылуу, балдардын бактысын көрүп эле ушундай бактылуу ата-энелерден болуп, тойлордо, жакшылыктарда жолугушайлы, куш келипсиңер. Аман эсен тынч болуп, кийинки тойлорго аман эсен ойноп, күлүп жетейле бардыгыбыз.